macet mas? Tambah macet. Wes ah. Ayo, ayo, ayo. Jalur halal lagi. Duh, moro-moro mati loh. Moro-moro mati. Tuh, gede nggak? Ada, anci. Moro-moro mati loh. Sing lolos sama 301 cok. Bambang. Loh, lah tanjakane nek kono tambah luwih sangar ta. Mas.
Wis liwat. Oh. Oke wes, tak nututi arah-arah yo. Nggih. Monggo. Nandi, jalurnya Nandi. Oh, nabrak patokan, aduh, luwe berarti. Nabrak patokan. Oke, setelah kita minum-minum lanjut jalur sampai buyar lur iki salonnya sampai diusung. Boleh bensin sih, boleh bensin ayo tuh ono bensinnya nih kono. Di kono. Kalau bensin enak ya.
Ceng. Haji. Jero bro, jero. Was. Matur nuwun, monggo. Jebakan. Monggo. Waduh, ngapunten. Iya, core karetku bocor golek bensin sih lur tek. Nggih. Lah kok jebolo e? Wis diarahno. Ya mendelok renang itu kan untuk penerangin Pak Cici. Drebet lur. Nanti kita kawal aja di belakangnya. Kasihan nanti kalau misalnya ada apa-apa. Ya mudah-mudahan tidak ada trouble lur.
HP sampean rusuh. Bandang mungkin skep atau seling motor itu lur. Rusuh paling pak, rusuh anu nih sampean. Pengarit. Lurus. Oke, lurus. Pak, amin nggih. Surgane suket ya, Lur. Tani iki mau enak. Kemarin musim kemarau, aduh, ngesakno, Lur. Angel. Suket angel. Itu turunan. Matikan mesin. Oke. Agak belok, awas. Jalur 90 kilo lur. Iki gesek berapa kilo ya? Sudah menian. Karena setate udah siang lur. Rene pak. Pak, Rene tuh.
habis dibuat acara itu biasanya langsung dibenerin semesti semulanya, seperti semula. Tadi panitia yang mengadakan ini tidak ditinggal begitu saja lur, jadi langsung dibenerin, tidak merugikan pihak lain lah, dan kita tetap menjaga alam kita. Tidak licin. Monggo. Oke, kita turun. Masih ada orang lur, kirain udah paling akhir ini, karena tadi ya di pos 1 kita istirahat cukup lama, dan juga tadi sempat ngisi bensin dulu karena bapaknya tadi bilang jalurnya itu panjang. Jadi setelah bensin yang kampung yang pertama habis sungai, langsung nggak ada kampung nih lur, hutan. Kita hati-hati, hati-hati. Oke.
belok. Wah, asik lur. Oh, ternyata masih ada perkebunan petani. Manjul manjul. Berempet sih, berempet. Kiri, oke. Jalurnya sangat mantul lur. Wah, asik. Bungkro iki lur. Misi. Permisi. Assalamualaikum.